Welcome to the Leading Sight News. Nalitum Peranke Ajir Potom Han Haroi Sira Sirkep Hauragat Ahomosti along CPIML Liberation Party in Pen Nilifansi Hadak candidate Nangse Toidu Niglo Lasi Hadak Kedamtang Hulo Tarik Mate Tarik Kretrok Labangso Arni Pen Election Notification Clankbet Penapi Nilitumahin Pen Tarik Engkoi Arni Labangso Marsa Siklo Nomination File Liklo Labangso Nomination File Dead Pen Rada Tumahin Pen Nilifan Putot Arni Dokmoka Ataunalo Hadak Nilitum Election Monitoring Cell Office Kadobawe Rat Hoipen Nilifan Kantum Karne Mate Welcome Program Dodet Penapi Putot Bangso 24 Arni Scrutiny Dolo Scrutiny pass that pen ratatum penangana ningerong penangana tum aningisiti dolo. Athe haladak Hauragat LA segment arlo Jasemetpet Kedamtang aporhud MLA Bari Makehai Dorsing Ronghang Alangli Siningan Po Hadak MLA Alangli Dodet Penapi Radatum Aningang Samse Radatum Aninge Pope Alangli Penching Kijetan Penching Lok Kado Vea Putat Hadak Radatum Labangsoa Resentment Teta Laso Aninge Oi Aninge Ti Lason Penangando Laso Penajo Alang Lipan Ticket Pipedet Open Non Putot Council Long Kekibom EM Alangli Lunsing Teron Fansi BJP Party Pen Ticket Pilo Sitame Ladakh Nitum Hodaita Puerlo যে দাঁত আবানা হরমাসি আকিমিয়া বংলংকে থাপ লাসন আবিসার বেনসি আলাংলি কাউন্সিল লং খিবম আবাং ফুমাসি আকো আলাংলি ফানসি রুলিং পার্টি মাতে বিজেপি পার্টি পেনকে এমএলএ টিকেট পিডেট পেনফি Radatum Aningang Samse Ratum Aning Kithi Labangso Council of Han Lapente Damtang Ahut MLA Arul Lapente Alangli EM Kivo Mahut Laso anti incumbency Victor Bange Teta Lasi Radatum Bange Teglong Lo Hadak Nonamadu Bange Candidate Bang Trogdo Bang Trong Mongpen BJP ke Lunsing Teron lo Lapende Congress Pena Banke Sanjeev Teron Lapende APHLC Penke Sarkiri Rongphar CPIML Penke Niliamasi Dolo Lapende Independent Bahini Do Inodo Banke Robindro Rongpi Inodo Banke Rajan Timu Lasila Bang Thro candidate Angbong Pen Radatum Langerlo Hadak Hauraghat along MLA candidate Jongsi Radatum Aningedok Kaga candidate Polote CPIML candidate Nilifansi Kado Vetarihu
la sinon ke dam tangan atokano pupu rat tumben chingki jathan ateng plotan ke khada gabang ke ong dung arad tu hada nili campaign long nili panang jetong kado we chingki jathan ateng plotan ke nona bataye bang ke nili tu a party ben ke che toidun a candidate upon radatum aning jethi radatum labangso ningarong labangso bang theklo lasi pini yong silang damlo plotang ke nili aprang council long ningkan cap tolo labangso ningkan cap angbong pen ningkan pho bang ke council long PWD department pen chenglo nili phan sonkrehini a department nang pipen council works lapente parliamentary affairs pen chenglo sonkrehini labangso arpu seklempon pamelo lapente PWD a department along sitame halasud ningkan siang bongsi hadak batai pho batai thro bill mate payment pp lasi radatum kam claim payment gelong halasud ake siksak lason ratum contractor atum thangnat labangso ge sung punang ne akam ke claim a contractor atum PT contractor pusuk pulo labangso PT contractor atum lag sipen chenglo lag phoan ke claim atum amena asomar aphan lo pacharli long lo doctor engineer kadowe paman long lo officer paman long lo ACS IAS officer man lo lasi non pustame labangso neliphan kechukubur tum penang ando lapente PWD a department along labangso sokamar atumangwong stame penangan warengawar sai nilhin penstame party in penstame pipon ase halabangso hut ASDC CPIML pu labangso hut ke movement da solibom council da charibom lapente la soche song mom hut pen nilitum EM MSc pusta jel jangnang do nili batai jel ke jangnang labangso putha ga bangke rada tum sini paka lapente la bangso jel ke jangnang ko piepotma labangke hemprega farman pu aputha rada tum kladak penchini lasi PWD EM dobom hosi dak di fuwa taunalo da stadium adung adolong iron labangso spring labangso dispensal labangso bridge abangke all India lo first prize kelong do na bridge lo lanili PWD em do bomosi so ni bange council works pen amreng hadak isi hanging bridge sitame nilihin pen hadak selamamu lapen penangan adim bangke labangso PWD atowar penangan timber bridge do thengpia dolong do RCC bridge labangso kalvar penangan replace lo lason thosi penangan adim bangke inglong hawar lang thelu plote arbi jang lo plote labangso towar ke papon uneda je phanta causeway pu labangso cement concrete labangso atowar selampon la sonthosi penangan adim bangke cold weather bridge
lahira salam ponlo isi experiment penangan claim ponlo Karbi Anglong atau kono halabang sohut towar keseleng pun kesedam pun halabang sohut towar quality towar rata tum satisfied lo penangan towar halasohut claim ponigo rason thosi council works in penstame penangan dak difu ataun along kido suarlo somar penchenglo sopin somaratun aso kam council works penstame labang so bangke pini alang litum ahem che solailo somar phanlo pacharli lo lahayawar size tame council works along sitame repairing a kam penchenglo building a kam penchenglo aso asa kam stame alang litum penangan kam long ponpen alang litum aku disi bangke isi ningarong la pente pini theklong lo daga bangke contractor ra IEM in charge masi contractor payment doan ra nije si cheraya pini abangke PT contractor po banga pawedarlo payment komantu tongalong ne komatong ke long ne bangpa gasin dunde rapatum contractor atum la se penanga datum ne levan report pi bangala hanlo aprang nang lison nakha labang so PWD lo ei council works lo la son nakha mesen ben kam kelong la pende mesen ben payment kelong ni tum non bang sung piklo sar usini levan ahut pen ahut nilifan contractor atum PT contractor atum nilifan pena nang chetando lasi labangso ateng penjong silang dam pulotangke penangana riso ejang atum phan khalabangso hut diltum ASDC CPIML dobong mahut penangana atum phan nilitum boreng awar saita ipono lapente lada karbiatum han CCP chot pu lahayabang akoyawe penangan akhedo karbiang long lo dak di masarat do garo do dak buru akhedo ohomia tum do lapente Bihari punon, Bangali punon, bangpak tadak objection awe. Lapente anki englong atiwa tumhanke halabang so por husi parliament along alang litum banda STS pu status halabang so kipihud hadak so along nili emase hadak alang lito pan hodai ram kado babe radatum bangso job card pu keklang ustame halabangso ustame nili kankis a president lo halabangso hud congress tum ki chari us alang litum pulo je job card pu scheme ave laga CPIML tum election issue chot afi ke ne tum high court case pidam derlo afi congress tum council kachari tum state government kachari tum minister halaso hud horsing ti alangli pulo o job card scheme do Guwahati High Court case suli that pena phikwe dasona scheme do sitame nangli tum congress nangdun non nangli to phan job card nangron kam nang people lasos tamen il tum compromise me pin pen laso hut adontin abang putin ningkan isi pen ni paro isi labangso rozgar guarantee bangke halabangso penangan il tum palong pipon high court along stame case chedan lo government ben stame council ben stame compromise me pin pen itun che song kon lase non ke bang je por hemprek
Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Di Mahasa Ratatum Kari Ahem Prek Abanke, Nilitum lagi compromise में लगा हक के चेंग पेन ASDC CPIML को सन्मा कर जाती लासन थोसी नॉन पुता नील तुम्हार जाती लो और हम प्रेगलोंग लेती के नील तुम्हार पार्टी इन पेन और जाती भी लापेंटे दाग पिनी ASDC तुम इलेक्शन किली गलोंग अलग ले तुम नॉमिनेशन फाइल लून लो सिता कद्दो कवे चे विड्रू एट पेन ruling party BJP along si alang li tum luruk po bangke rada tum pini sentiment lo lasi ASDC rada tum good ke job ye de odalo lasi nilifan penanga nadi malo alang li tum welcome lo lapente non batai alang li tum stame nililong nang chera bonji good nang yo bonji potum penanga du lapente dak kar biang long sabista jonogosti labangso homoisa Hodaita suluk sodak titi lasila bangso homoisa sitame eng samjin pen none prang ke wangi karbi pen jenglo kaprek akhe tu mangbong laso bacharbo pawe dajia pan alangli tumta sabista jonogosti tumta mena akhe homoisa do lahaya homoisa ke pachun ponjia long stame tak CPIML hin pen nilitum arjap dunji lasi nili Nali tuapan labangso non kilikji no April ni jitu Assam Assembly election 2026 akut 109 Hauraghat labangso MLA kiligalo kadugowe karbi pupelo kaprek akhe atumanta Nilipen labangso interaction dolo nililong nangasingki nangase than atum niu lasi laso in pen nona batai nilitum highway ji pusi ningi che thelu lapente kedamta 2001 aninkan stame nili hauraghat homosti pen halasut ke haiji andeng dolo sitame halabangso hut apa siksa katum dokok penajo along labangso agreement nam thap ke chechagam thap pensi niliphan suri ni thong gut pensi perang lapente horsing ti minister ahut sitame CPIML party hin pen nili pensi thurun lo halabangso sitame horsing ti hailo nili CPIML hoi pen second position lo lapente ASDC ake hai somangro third position nang dun lasi non abatai ditum ning thelo rada toba labangso party langlesi bangpu labangso alangli fansi chetoy do dang ipu penangan dun pen labangso singki chathan bom lahai birtan ilitum longon bomlo lapente nilitum phan along tin along ta nangehan lapente meeting se non ge pachetang nelo lasinon pini pen hithi ruelo labangso prosaro bijana banke lasi labangso along banke hauraghat MLA labangso bitan hoba homosti banke pini banke important a homosti lo atheke kai ke dipu homosti en lo bhut ke ongnai sitame non batai ke karbiang long pho labangso LS segment ang bongpen hauraghat LS segment lo akathenai lasi dipu homosti pen penangan hauraghat ponlo lapente bukajan homosti pen sitame dolamara malasi pen chenglo kohora lapente baguri kuthuri baguri anta non batai ke hauraghat si puriyar lasi Dr. Joento Rongpi alangli MP hoisi wangi alam dolo sita alangli ezhat kewang kasik sak pena jo alangli wangune sinil fansinang toilo englong awar atiwa tumstame esti hill status klamangso nilisi alangli tumpan hodai namlo alangli MP hoipen lapente
hadak ronghang rongbong chinthong rongbong amri rongbong stame MP local area scheme pupen alangli to aphan building grand lo halabang solong stame foundation ke ledam ke nili PWD embassy foundation ledam lo ilitum ex-MP Dr. Jento Rongpi halabang sohut MP scheme pen richotum longthom richotum phan hem building hem ki kimpi lahai long stame nili PWD em in charge hoi pen building department pen nili menamasi foundation le damlo nili menamasi kam kadowe ke paklem langun lo contractor tung phan lahai mesan pen kam pachunye phan lapente lahai payments tame thangnat siksak sepin pen contractor tu hadat payments tame long pon sonsido la sidak rohang rongbong rongara hadak stame humthrok ne a building richotum habipin putum han hem kimpil chinthong rongbong long stame hadak alang leitum habipin putum han humphone a building hem kimpidam lo lapente dak amri rongbong long stame durong along das stame alang leitum phan humthom ne building kimpi pon lasi ilitum ex MP bangke halabangso inauguration husinang chidun cholo langli kadu ko be kaman bangke dilin pensi labangso chari pon lapente taralang solo Karbi Youth Festival long stame Delhi loksi ningan trok ne reception committee president Japon lo lapente silver jubilee ustame nili halaso reception committee president pensi mesen pen KCS tumpen cherap chito lapente kadowe reception committee ajir pojir pie tumpen zonal committee tumpen cherap si halabang so debangge phan nonason council pen daho state government pen daho nangleli sitame kadowe rat det pen well wisher tumpen cherap si taralang solong stame Karbi Youth Festival up to Ruptalin Asenkan Mesen Penstame Nelihin Pensi Maipu Chari Ponsi Japonsi Mesen Penchun Pon Lasi non Ratatum Aningesithe Penangando Lasi non Hauraghat Ahomosti Pen Jongsi Neliphan MLA Nang Toynun Long Plotange Rat Kadowe Ahir Jume Pen Plotange Alangli Rata Homoisa Hemprega Homoisa Lapente Dak Karbiang Long Pencheng Lok Gute all over India Labangso corruption issues tame Alangli Chesong Ponipu Ratatum Aningisithidu Lasontosi border Putha Nilitum Meghalaya ben Karbiang Long Jitu border Puthastame Nilitum Haum La Peralong La Pente Pula Kaduliana border Lahai Kadowe area ta Nilitum Damlo Hadak Rat Det Penching Kilo Lasontosi Dak Nagalena Hoye along Stame Jasemet Pet Dak Greater Nagalimpu 2005 Aninkan Greater Nagalimpu Sukti Chetok Det Penapi Karbiang Long Di Mahasauta Keparlo De Japan Penangan Labangso Nangapasik Sakdolo Halabangso Hulstame Nili Council Long Oppositional Leader Hisab CPML Pen Dolo Lasi Halasutke Congress Tum ruling party dolo lapente Assam state government hin penstame board mane joint delegation team damsi hadak Delhi along Supia along prime minister home minister van memorandum ki pidam along stame
nearly opposition hisaben nearly arjabunlo. Lasi 2005 aningkan labangso Nagaland pen Karbi Anglong hoy labangso boundary disputed apu thake halaso hut memorandum pidet pen non puans tame labangso Greater Nagalim polangli tumti man hayre. La kimi area pen kewang arata tumstame nilifan along tinstame Hurnangkuri along tinda nangahang dolo nono batai nangli tuma party fancy nili tum pahaji nangli tuma party fancy vote jogi potum penangandu lasi nili ningchit he Hauragat labangso segment along kedo Karbi penjenglo tribal kedoan non tribal kedoan dagabangke buru tumdo lapente Bangalia community do lapente Adivasi atumdo la Sontosi Assamese section do lapente da asosa party atum penangando alangli tum stame aning gechethe alangli tum stame candidate hisab pen nilifan भूत जोगी पु अतुम सी पेनांगंदो लसे नेली निंग चेथेलो अलंगली तुम फंता एपिल्लो अलंगली तुम जों सी नेलिफान इसी आहिर जुमे नंग पिपेन भूत नंग जोपेन पहाइलो प्लोतंग के हावड़ाघाट अहोमस्ती आरादफान नेली हिन पेन पिनी निंग अक्लोंग पेन चुनिंग रिलो अलंगली तुम कादो वेटा ओंगदोंग भूत पेन नेलिफान भूत जोक्सी nang pahe popo ning chethesi nilika dove constancy arat lapente voters arat atum phan nili chuning risi nilam the lansing ton koklo kardam